Horas madutu Magate mari tu atas Yesus na sumari hunguluta takas do tarida di sadarion marhai paso do malas niro do kami saluhut nakasih tornatoro pro mangalusi goko do jojo muna dia muna lain nami do inang bau nami do ngasahutan nami kamu haroro nami sesongona telpanggo sedikit bawa unggudang inata jadi sehipas makamata na mengalului si ngulu si ganupari. Ima tuh. Jadi neng dohonokku tuh para manami mak kalian berdua sama boru iya, kan? pengantin bere kamu pengantin atau ya. Untuk kalian berdua orang kaya bisa tiba-tiba miskin, orang miskin bisa tiba-tiba kaya. Apa resepnya? Kita dituntut supaya dekat kepada Tuhan Yesus. Mendekatkan diri kepada Tuhan Yesus adalah sering datang ke rumahnya gereja dan sering komunikasi dengan Tuhan Yesus dengan cara berdoa. Jadi untuk kalian berdua jadilah manusia yang tekun berdoa dan rajin ke gereja. Ingat, pasti Tuhan mendengarkan doa-doa kita. Pasti Tuhan memberikan apa yang kalian minta. Jadi yang seperti saya katakan tadi, hidup ini ada di dalam Tuhan Yesus. Tanpa Tuhan Yesus, hidup ini berantakan. Kalian ingat itu ya. Usahakan itu. Di samping itu, usahakan terhibur mama dan mama. Itu adalah orang tua. Titah kelima, menghormati orang tua. Untuk beruregar, apakah bisa mertuamu terhibur kau buat? Bisa, apa bisa terhibur? Bisa kalian buat orang mertuamu senang? Pandailah berhubungan dengan mertua, sopan, hormat, ya.
Tuhan Yesus memberkati. Songoni mah hatan abu pasaha mulai beta bedongan. Mau lihat ya Mamang Raja. Jadi mau lihat tema perjulu tapasaha tutuhata. Ima tutu Raja nami. Di sok kami ro dongas sa estemuna teh. Tung manak songo dia pe haroro nami. Makalason las nirohata di partikianon. Bah. Parbabahenom mate. Yak kana subui rap noaeng di son rit pasa sudi. Alayang gotangiang. Saluhut na do. Hami martangiang. Dihita na sa estem asa yang giat. Ulau tahun mardalan tong di bagasan las niroha. Jadi Ima tutu. bana parjulo si hamulot ya tota ba lunga sahat yana kota majalo pasu-pasu pardonga saripeoni siap bagas joron itu hatta marhite na posonai saya sahat magabe rumah tangga nahasea yana kota rumah tangga si tiruon di pasu-pasu Tuhan ma hamu jak kana mangula ulo muna kamang dah Ima jadi tutu. na ba padua hon ba mau le ate matong lunga saat saluhu na kaulah-ulat tadi son suak sanuni saluhu na kanatorop dina makalason pasahaton na kaparbu ini tangiang di partikiano jadi laur sami pe saya stand na batuluhon hubuk kami ma dalan nami manupahi ulauta marhiten long tahatai iya teh manang nasadia pen no dijabu maetok kamu alai banggo suasoni ngado ngati kitua jadi soni ma Gabi tak pola gajang bedohon nami la soni mata hedi hamu na marongat tubuh balik kan bapak kali tumodak kositaruan are muat tungga be takasamu hidahami marsi paululuan Ima tutu Raja. jadi si titi masih kau pahodong les di rumah tuk songoni pianon na boy tarpasahat tami tu hatta de batama na magbohi pasu-pasuna Ima tutu. mes na betuay na parlinggo man si Boro tu hatta de batana martua tong matong hita salu na karong Ima tutu. saat di so lumah satu botean pasahaton nami mah ima parbuen ni holong siya kami dong muna sa estem saat mahita tu banggabian saat mau tu parhoras Ima tutu. soni Raja. mamang hubita kami mah kodang kami Mau lihat ya Ma Raja ni dongan sahusten nani. Las rohaname dia kapangido muna do dia katang yang muna alai mangido hami Raja nami do inang sori pada sotung tormulak kamuna hamudu nomang olopon hina uli ni hina dengan ni ulota sadarion pos marohaname di si oh Raja. suruh hamur dia mau nasu Gabi Ma jalo Raja Ima. jadi amak pada nami Gabi bang gabi. baju abang nagirang-girangi Nuli bang nuli. langsung na bang yol La bomba de que mano. Ue, mi papá no luna. Ue, salió. La bomba de abano.
terima kasih. Teman-teman Renol mengucapkan selamat menempuh hidup baru. Iya. Untuk Renol dan Ebri semoga panjang umur, sehat selalu dan dilimpahkan rezeki. Iya, amin, amin. Amin. Semoga cepat dapat Momongan ya. Ya. Terima kasih. Itu aja. Oke, terima kasih. Tadi udah makan? Udah makan semua tadi tamu-tamu kami? Udah makan Kalau belum makan, tolong nanti kepada panitia supaya disediakan untuk makan ala kadarnya kepada saudara-saudara kita ini. Oke. Udah. Ya, terima kasih. Amang permusik nih, kamu lancang kuning. Lancang kuning. Gabe Bang Gabe. Iya. Alay hits band. Berlayar malam, hai berlayar malam. Lancang kuning, lancang kuning. Berlayar malam, hai berlayar malam. Haruan menuju, haruan menuju berlayar jalan. Haruan menuju, haruan menuju berlayar jalan. Lancang kuning berlayar malam, lancang kuning berlayar malam, lancang kuning berlayar Kalau dan hodang, kalau dan hodang, kuranglah paham, hai kuranglah paham. Kalau dan hodang, kalau dan hodang, kuranglah paham, hai kuranglah paham. Oke, silakan untuk sesi. Nakota do parometa siap bagas joron itu hata marhite naposona. Alani donon nami saluhu nado punguata marlas niroha di bagasan tikio. Anggia mamarhite las niroha tai. Lam tarida ma akahasadaon. Tarida nang akholong nama solong adihita. Di son rohami siang tonga-tonga di punguata. Di nalau pasahaton songon anggaran di punguane marhite siliat nata papungui. Nunga dibutuh hamuno sadia balgani sidonon nami tung uli jalalas marohamuna. Hatane tetui madonon nami asatiti manatinopa hodong belas ni Roma. Oti so sadia penon nahu pasahatami tuhat tadi patama namanggohi pasu-pasun. Matutu. Songoni ma saatnya tatate. Ini mah. Ngabe. Ayo udah kita bonde ketua. Ngabe. Nunga be asa manghemat waktu hita. Ya, oke. Amang parmusik nami. Gabe Bang Gabe. Baik kamu mah naribur-riburi. Gabe. Oh, loh. Goya. Ya. Ini dia. Bagaru bersaudara. Rindukan hatiku pada diriku yang ingin jauh dari sisiku. Kalau diriku ingat selalu
Mauliate marihamuna amata raja inakto soribada namapahi di ulonda sebagai sadarion manupahi nauli manupuana denggam ma amang raja saluhunda dia kapabena muna sada matang yakta tu anak doho parumain nami asa gabe keluarga na marlas di roha keluarga siti ruon di joloni masyarakat lumumi ma dia dopan di debata amang raja inak sori pada dangtar balosami aka hinauli hinadengga nakana bina muna alai martangi yang mahami tu amata debata asa angkiat marhidi akadauli na bina muna marlibat ganda ma di hamuna na mangalian asa bago do nomor harto duluk do nomor rubian horas mahami muna hashuto marga madalu na majalo tuga bena mahamuda hiduan na torok nami na mangalian sinumodi mahami raja nami. Jadi songon bohalmuna di nama muhai rumah tangga muna hamuano jopuk ma tuluhali sian perbue ni holong ni aka nama taotang baima tu cakune jas ni anak namion parumain adorang sujo puto jolo aminkan di bagas roham asa di pasu-pasu Tuhan rumah tanggamu na tujuluhan narion sibuan las niroha di tonga-tongata terlumuwi ma di jolo ni Tuhan atong molutong adong namar surat anon pabua tu si matuam surat-surat na ida oke mak jadi jopuk mak tuluhali asa tubuh aka gomak Sabaran aku pilih, sabaran aku tolong. dua hari naik Bos maroham dak buruk si madu abi dak buruk jude oke mak songone ma dia muna iboto nami naboro nami pada bos samu mak tu asa tanda oke mak jadi jolo sinukum marga asa takas binoto partuturan ya hami naro marga siregar ma helani beremuna ya hamu syaparadoli marga dia manuangi dong di patadah kamu tutu ya hamu na marga siregar adong hatani natutu nama dok rajani aparasi duli tubuh nasalak jonok bonani binasa hamima tulang ni anak ni parana hamuma nagabe hula-hula ya hami margasihite sirajolon ma aparasadi mauleate ma ahadoli lo siya na di sapuran iko siya nang di panggagatan molo takas do dia ka partuturan naing matakas dia ka perjabaran alanima ahadoli dinaung rapak kita nakillahu mangudurhon boru nami imanagabe uta dohot beremuna nagabe hela nami tu bagas joroni tu hatta nama jalo pasu-pasu pardongas saripioni jalalaus di bagas sadarium matutu di pasat nasida tu hami ada naguk marhite sinamo ni borutai alani nungatung macelas rohanami majalo sinamo nabalgai jalalani ma dihamu siap paradoli dang pulu rohanami holak kami majaloi ala adong padohan ni akan abatuai asa hopin na jawi hok dobar gulang-gulang tung sia dia pe berei mangalak boru tong mai boru ni tulang ala ni ma ahadoli dison naik pasaton nami matuhamuna sinamot ni boru tai ima jabbar titim marakub ala ni siap paradoli tuk songo dia pinuangion so sa dia pion nabui terpasahat tami sinamot ni borutan alahos pasaton nami tuhamu adong padohan ni nakkan nami tuai asa sihipi masiopa golak-golak pengaruhna otik so sa dia pe nabui terpatu pahami jabbar muna jabbar titim marakub tuk tuhat tama namanggoi paso-pason siluboti mahami ahadoli
Jadi mau lihat namok ni borutai. Membuka arisa dari tutu nangga bisa ada mahita. Marado peraza ni pamurota marga manalu. Nangga bi boru nami do boru monai boru sirigare. Molo di julo nami boru sihiti dwe. Molo adong aulanda jakka raza ni pamuroton apara siduli marga manalu. Molo hamu di julu hami madipudi. Molo hami di julu hamu managabe dipudi. Matutu. Hinorhoni rap apara siduli nami di son. Nunga huzalo hami tutu seperti timarakup. Songo sinamo ni borote. Tunglas rohanami. Adong hatani na tutua nama dokon. Asabago ina marhalto dia gata tirubian. Horas mahami nama jalo. Sinamo ni borote. Say merlibat gadama dihamunan apa sahaton. Matutu. Raja na para siduli adong do hatani nama tua nama dok bulung na martapuk ina tubulung ni si marlasuna. Huzalo hami jabar titi marakup dohonon naima hata pasu-pasuna. Matutu. Jadi song nima dihamu bere nang di hoboru. Ala di sodo naing apala tulangmu sihol rohana. Apala tulang mon ikut dohonon na rin na hata tuho ala nilas ni rohana. Marhite sinamo nang dipasah para siduli nami si matuab marga siregar. Jadi kupasahat matuho dokom masotik ba. Jadi mau liate tadok tutuhatta pardengan basai sialasi do holong na do totong na manangan kita boy hita marahi pason sahatro di bala bagasan obason. Jadi do dihamu anggi parhudul nami rajai siregar di ulau ta sadarion ulau silas niroha ima di nama jalo pasu-pasu pardonga saripeon berenami nagabi helamuna boru muna nagabi boru nami asa dohono matutu zon hatan situ nama dok hok do jabui hok do mardulang-dulang manang na boru dia pe dia lak berei totong doi boru ni tulang. Matutu. Di partikianot tutu apara sidoli di ulau silas ni roha masailas do rohanami ima taduli dohami di jabar juhud dohot sinamo ni boru tanagodangi di partua hamu do tuhami marhite titi marakup asa dohono matutu son hatani situa-tua nama dok tadi yang siar robean di bait yang ni sopo horas mahamu nama ngalean tong soni mahami nama jalo. Matutu. Jadi song-song ni do tutu dihamu apara sidoli nami di ulot ta sadarion di hok ni parpadanata sisa daboru matutu hita asa sisa datangiak kita sisa dapangidoat tutuhani gabe keluarga na bahagia on keluarga na denggan on tujuan ni arion asa jumpa mas on hatani situ-tua nama dok tinaliki na ladorung botar kota-kotana tung na boru dia pe dia lak berei tetak doi toy tung na boru aha pe dia lak tung na marga tung na boru nasing pe dia lak berei dah tangi go ayo majo tinaliki na ladorung botar kota-kotana tung na boru aha pe tung boru nuaing gabi boru nami matutu boru siregaron nampe asing-asing margata. Matutu. Jadi apara sidoli apara parudul tujulan ni arion asalak mangulahom mahita dia kaulau silas ni roha nadong di keluarga ni helana bebere nami nagabi helamuna boru nami boru muna nagabi boru nami asa bolo iya hami di jolo hamu manang di budi iya hamu di jolo udur manak kami siap pudi. Matutu. Jadi bolo tung sing marsiram penok kita apara sidoli satongan ibagason badatta pada udau asa jupa masongan hatan dua nama dok napura tano-tano maninna rangging masih ranggongan badatta pe pada udau todita matotong masih gonggong. Matutu. Jadi suang songoni dotong dohoron nami ro moliate tu keluarga nilai nami doho iboto nami keluarga manalu masailas rohanami tutu itu sangat dohami di kamu hula-hula muna ibadat doh kamu dohami tututur ni hula-hula muna iman agabe anggi parhudul nami marga siregar tangyang nami atong ito lae tujulan ni arion asa jupa marginalahan jupa manilulua muna tutikin na nengro asa sa ma son hatanin pasu-pasuan
Ador haduk kami na ador haduk kami na togu-togu ni lobu, ador hatiti togu-togu ni horbo. Penggeng mahamulay kudo itokku sa marwatua, satu namar nini, satu namar nono. Matutu. Jadi suang songoni ma dihamu berekku. Idok kota na dua-dua bere. Dakau ni haudulang, panak kota ni rere. Manon na boru dia be dialak berei tetak doi boru ni tulang. Jadi bolu di jolo nami boru si regaro bere boru si hitemon. Jadi haholongi ma boru nami bere songo dia pakau holongim tu iwoto nami daya bere dah. Senggia ma gabe keluarga na bahagia mo bere dabo takkan jinuluan jupa kan jelah hamuna tujulan niaro da bere dah. Jadi song ni di ho boru molo di jolo nami ho boru boru si hitema ho. Marga siregar pertubu mak bolo hami painuduk magwarna da baruda gudang do bolo jupa ho tokot titik kenang ro boru aka marga sihite aka siraja oloan among mudila boruda molo jupa kainai inong mudila boruda. Jadi mulai sadari waktu tu memuka rumah tangga baru mahamu dan tarsodong boru aka hamolon go hamolon nama rumah tangga boru molo tu ngadong boru akana galubang di tengah-tengah di keluarga muna unai termangadu ho boru tu marga siregar roma ho boru tu hami marga sihite sahat dobe boy dobe hami podan nami ima bere nami si renolo da berera. Jadi asa do hono nami masong panipulini hata nami tu ho bere alana non taban nami dobe di napasaha ulos tu belata menna tu si korung tu banana maho bere tu boru maho boru dongamuna mai satu na saur matua. Jadi song-songon ni matutu songon panipuli ni hatanami dinang hujalo hami son jabar titi marakuk hau bulung ni simarla songon hau namar bulung namar dak bulung ni simarla suna nunga hujalo hami be jabar titi marakupon om mahata pasupasuna. Matutu. Oleh hati mak. Amak pati nami.
ulos pasamot ima di pardong sarebion ni boru nami nagabi parmaimuna anak munang jadi helanami. Jadi ulosoni to nahamulai simbol do dalanay mangido tami yang tamat tadi bata. Siang dia mana mo tinauli mana mo tinadengam ma tujualanon. Dia kapiro parmo tujualanon. Marhitehon boru nami nang helanami. Jadi rohonon nai mason hatani nama tua. Asa ador haduk kami netugtun lobu ador hatiti tugtun hobu. Pegeng kami semua like ku nangi botokku bairing iring pahopu sahat tu namar nini sahat tu namar no sahat ni sulu sahat tu bagitean sahat tu digaras sahat masuluk namu gabiar pino permuna sahat tu tujuh horasan saya totong ma diramoti Tuhan Matutu. songoni ma dihang permusik nami Gabe mang gabe. Gabe. mai kau mamang kodang na hobat tu si Los pasamos, los naulis y a tu rápido. Pasado tu maturo la esperanza, pasado tu maturo y topinari. Bambino matutu, marite, los pasamos. Ambian mai basi macala horazon, ya la pequeña matua vida. Jalalos di bagas sadarium matutu di pasatamu ada naguk tuhami hula-hula muna. Alani perjulu sehali di ho inang di ho boru. Ikut takas do daun nami ho asa gabe ina situtu ho di tonga-tonga keluarga besar Manalu. Gabe si buat tua si buat sangat maho. Jala gawe siuti jual maho di tonga-tonga keluarga Manalu. Alani posdo rohanami. Adong padokan yak kau putan aparjului molo ogung nama bula di Papua duluhana. Alan bolo boru nama roha ikom malodo mabuat rohani si maduana. Alani di hoinang ingok ma. Patuduho maho Papua naung keluarga ni Manalu. Ani posdo rohanami iko barita nauli barita na dinggam ma bigion nami barita muna 17 tahun. Saya dilihat Tuhan ma gabe di ho gabe di anak gabe di boru. Jala malo maho mengaju helanamion sok songonit tuam. Sok songonido di ho hela takas do paboton nami tu ho hagalion di boru amion inaung hidahami nakin dinalau borhat tu bagas joro ni tu hattahamu takas hidahami di tiupo tangan ni boru namion disimau hidahami di hagalion ni boru namion alani upasatami tu ho boru namion asa maloho mangaju di hagalion nai tohodo adong didok niaka jolma molo boru regar betengdo alai di habetengon nai ipatuduh do tanggung jawab na nawardong asaripe alani pos dorohanami songon nai dok niaka nama tuaima asa digijeng main nagong digijeng maarirang di toru magong goman Bada muna mana suatu pasirang tot di muna ma marsi gonggoman. Matutu raja. Lani di soku buat kami do ulus serbang ulus nagajak si toro rabu. Perhatian di tangyang nami mau bangidu to amat tadi bata. Anggia dilihat di hamu gajang ni umur 17 tahun.
Bidang nangaka pangaroyon torok maribur di hamu pinopar 17 son. Marhite di akka tangiakta. Asa tuan lak tuba sikoro di dolok ni purba tua. Tubuan anak mahamu tua boru. Dong amu namai saur matua. Matutu Asa raja. sahang ni solo ma tinogu ma tuotean ni tigaras toho di rodang ni bulan. Di siu pasatami ulus serbang ulus nagajak sitorok rabot tuhamuna. Saya sahak mahamu leleng mangulu sahak matu panggabian sahak matu parorasan uhuk mahamu di pasu-pasu tuan. Matutu. Di so bapakmu doh tomakmu asa di tebai dia kapan dohan nami. Suni matutu di hoinang. Lasia si tuturoh di babarin. Nakining inang ay jaloho boru hata nadenggan dohot hata pasu-pasu marak sian naposoni tuhatai bengek mainang bengek matangihon bolo na holong dorohaminang tunion helana mion unang inang bolo aduk persoalan unang saya ikut tu perbedaan nang ajunyon helak kon asa tabay nang sangat ni bapakmu hitay nang naleado takas ibutoy nang nagpisori hitay nang ibatuduk koroy nang baturu maho buru ni raja do buru naksongon idiho hela alung dohonok kotik molotuk pesalan yung buruk kon unang itor muruk ko hela aju hela buruk kon baik kamu jauh lagu penonton di tondikku Kodo di topiku. Kipas.
banda nami. Naik pasaton ulo somahami, banda mang ma, musik nahu partusi. Gabi mang gabi. Sanarion mo Alena Diuduho Akala doropi Rajaro Bahasa-bahasuri Siang bandita Di kahejai Oh pitang di Jaboruku Basahan sudah Nahido pangalu-alu-oni Bisulepar moru-oni Zalmaina nang henapku Itu pahire bata mahoina rata terapi Ula solo pegoda dohasia siapa terapi Kau lihat Usah sudah dan doropi Kami adong dison madarhela molo tu marulok kamu tu di mana pakai hamu mon alei bolo tu parjujin nang buka muda patang dang adong hamora segi aku sedang adong dengi molo dong ulau di mana lu ba omma pakai hamu lo pesok kamu mon dengi abarah kamu jala ape kamu madengi jadi ba di helanami ba aku sebagai orang tua perlu datang madok sotik kan ido tutu hela memang hai tadang adong godang komunikasi alai pos dorohaku nakpe hurang dekat au tu hamu ala memang dak hita komunikasi pos dorohaku dingga do benemu burukon jala masih jujur mamu ini anda dong mulus nama rumah tangga pasti ada tantangan dah dong lemai isi seluruh dunia manapun itu dah dong rumah tangga memang mulus aleba masih jujur mamu dah songoni mak sahak nih atas ya nau mau lihat deh itu hari Sohoi siramoni Mosba rohan hidup berumi Doaku gawe sama Tuhan Jadi sungguh matut ni apa hidup pun. Tuhan ni matuk rurup kamu pun. Marong padure-ture kopung. Mulai sana menek kopung padure-ture. Memang takang dohopung dah. Alai mulai onopung beruasi kak maho. Ahulong iyon pahopuku bawaw. Mersia juju kam di rumah tangga mu nopung. Berjuang tu si matuang. Ay lo patuloy na ko. Ko na maboruna.
Dopung dah. Undak komura merdadi dopung. Aka pangalahom na lewati tiki meneko pung satu na balgaho tadi koma dopung dah. Mulai sadario nalanong majalo pasu-pasu parbugaso ko siya Tuhani mo pung bajong-jong di tengah-tengah muda. Sa rumah tangga nasi, rumah tangga tutuluan non. Dopung dah. Jadi buat Ya, dari Pung, ya, satu Pung. pung. Makasih ya, Pung. Nggak dapat, Be. Makasih ya, Pung. Iya, sama-sama. Pung majalo onak pemeneko no pung. Jelas ni aku pung. Baino kudo sa otik tahe pa pukinar mangku. Take mo dopung dah. Mung kenang-kenang dopung dah siya no pung muda. Jadi pung. Song nahudok ko naking tuksa otik peon. Pakai dopung. Bodoh keloronom. Jadi tebak kurupe sautik nai ha. Gabe tulang gabe. Tuburkon. Alana uksidungan no pestau ninang mulak duhami. Alung do di buah kami song getini kadunami. Atek buah bulunga tu pangaratuak kamu mulak asaduk pegangan ni tangamuna. Jadi secara hepeng madilek kami denang las marwah majalo denang. Gabe tulang gabe.